khaidi, je jagao nwngya twtwi aswk majra kotor tangwi ber. Aswk sana muchung ang, khulumkha jotono no. Jotono no khulumkha. Norok ano sini tongna, ang hinkhe ani mung Isti Debbarma. Hinkhe ang waisa phano live rok phaijakya kho. Hinkhe tini live phaimani kaisa ni reason, ang tongmaliya football. Mane bui jotono ano call khai swnglaio. Kaisa video viral wngo, hinkhe a bwrwini face kisa ang bai solpul. Hinkhe norok nukha nukya, abo to ang saimaya. Hinkhe ang saya chup khe tongnani hin tongphano ang tongwi se maliya. Bobo sao nwng da obo, hinkhe bobo sao nwng da, nwng da, nwng da hinwi horo wngkha, hai phano sao, nai nai di kaham khe face, ang bai da sol solya. Aswk kok kotorma no bahai khe majra berima. Nwng confidence kwrwi ang da ang ya solo, solo nwng kahai bo nwng haya bo. Hinkhe nwng confidence kwrwi nwng bahai khe aswk khe confidence khe saiman ang hinwi. Bahai khe aswk kok kotorma no nwng saiman. Obono ang sana muchungo norok nugwi tongkha hinkhe a video no nukya rok phano wngna, nukya hwnkha hinkhe share khaino ang no. Chomuk nukya hwnkhe ang share khainai, nukha hinkhe to khainai ya, nai nai di norok. A face ang bai soda sot. Bui swng suka ang lachimani tongsmani lana lachi khai kiri kiri kha. Thamchi da tongkha ang phone se saimaliya. Hwnkhe tangwi omtwi khe khoroksa khoroksano blame khai omtwi khe sa, sai pan mano ano chajakya rok wngnai rok omtwi khe phano khai mano. Joto borok ano chajagwi bo maya, chajagya no bisi bak na. Hwnkhe ang tongmaliya tini o bagwi live ma haikha norok nugwi tongna ang Facebook rok aswk online kwrwi hinkhe live rok bo haijakya. Norok no ang kaisa sana muchungo, norok naidi tei kaham khe nai nai ani face bai soda sol naidi, obo se sana muchungo ang. Chaya tongkhe nakardi ang live phaimani aswk sana muchungo. Tobo kaisa no kaisa amtwi khe blame khai ta sadi. Norokni sago bo kwlai mano obo hai. A time o nwng bahai ma tongno obo hai feel khaidi. Je jagao nwngya twtwi aswk majra kotor tangwi ber. Aswk sana muchung ang, khulumkha jotono no.